Всё уже прошло. Всё, давайте. Всё, давайте, успокойтесь, всё нормально. Yaşlarlan üzlerindä üzlärlän insan Ukraina-Moldova sınırını hergün geçerlär. Не знаем. Не знаем, что мы будем делать. Bilmeerim, ne yapacez. Yaşayacez yakındakılarımız için. Dua ederiz onnar için. Ko Allah korusun herbirini. Gideriz sade uşaklarımızın hatırı için. Ради детей уезжаем. Не думала, що в такім будем так тікати. Yoktur düşündüüm dä, ani gelecek vakıt da lääzım olacek gidelim devletimizdän. Bilmeerim, nereyi gitmää. İnsannar burada bizi karşılêêrlar, sorasa nereyi, bilmeerim. İsteerim dilemää herkezinizä usluluk. Планы я не знаю. Хочу сказати вам, хлопці, щоб був мир, це саме головне щас. Доехали со сложностями, с огромным страхом. Pek zor etiştik, büük korkuylan, pek korkêrız. Durgudun cengi yalvarêrız. Bizim uşaklarımız ölerlär. Ukrainadan gelän insannarı karşılêêrlar volontörlar. VAMA punktu Maloyaroslavets Valä Perjey bulunêr Çadırın boyunda. Buradan hergün üzlärlän insan Moldovaya girerlär. Kendi kapularını onnara deyni açtı Golgofa klisesi. Klisenin izmetçisi Sergey Kusursuz nışannadı, ani insannar hepsinä yardım etmää savaşêrlar. Şindi Ukrainada geldi zor vakıt. Da çok insan brakêr kendi evlerini da kaçêr. Gelerlär bizä beri Moldovaya. Onnar gelerlär bişeysiz, onnar pek zorlukta bulunêrlar. Da biz bu erdä, klisedä, biz onnarı kablederiz. Biz savaşêrız onnara vermää, naşey onnara lääzım. Biz onnarı doyurêrız. Biz vereriz onnara возможность, ani onnar yatsınnar, dinnensinnär. Biz vereriz onnara продукты ili taa ne onnara lääzım. Ani onnar çıktı, braktı kendi evlerindän, onnarda olsun hepsi, naşey onnara lääzım. Düşüneriz, ani bu yardım hot birazcık onnara verer ilinmäk. Ukraina devletindä asker durumun belli etmesindän Moldovaya girdilär binnärlän insan. Alöna Terzi, Oleg Duloglu, Leonid Arfanos, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär.